Talo falava Samoa. Good morning, good morning, good morning. Talo falava pa ia malu se tato atunu. Ile nei taia fou. Wa mai o tau. Ile nei fo yaso fou. Taia o manuia. Ile alofa maleanga lei o le tua. Ia o lea foi wala fai mai whanunga le lei. Matango fie. Fōlinga wa aia o le tua. Lo tātou li mo lo tātou whaola. Ile matango fie o le malu o le nei tai au. Ia o lo nā lo whana ia i tātou. E le ai se mea to e sea. Whatalo whatuai pa ia malo se o tātou atunu. Pele Samoa. Ai. Le nei aso. Ia o le a ua tātou mai tau ina le whanga solo ai o le whono al parlemene ia matango fie fo ina i mata upu ia ai e mua lava na tātou moli mea i mata utu sa whaftai tele le tuai lo alofa mo lo anga lea te matou lau whanau ua matou wa aia pea le ofofongia o au ngaluenga mamana mo i mātou lau whanau le aso mo le aso e alai le mātou ala whai mai whanunga le lei whawhetai lau puipuinga whawhetai lau leo leonga o lo mana ma lo wanganga e teitau luaina i mātou lunga o mātou moenga ia le nei foi wato e ala whai mai ai le nei tai au mātango fie o se aso fou e whao popo i aso lo mātou wola vi ia o e tama e ui no mātou se mo mātou leanga i lau silwhanga ai mātou te whawhetai ala o fio ona e mua pelo walofa ai te ringese lo to sa mo i mātou lau whanau whatalo whatuai MUSS Ma Le FA'ASOA i wo mapaanga malava ale nei whaasoa o mawhai pea o no tau mafuta mo tau lango ina mai ia se whaasoa vai foi ale nei au auna i aso ma taimi uma whatalo whatua e tamama tina matua o amai o tau i le nei vaenga o le tai au ia o le whamalulu atu o le whai amestato o whaasoa le whale i pēna masani ai i pō uma so le ngā kaungu o kua le afiafia ngafi pēmare maka. Wa i vai ar kingo lātou ia e ala e watuai ia. Wa pēr ia whaisina malo o longa. A tatonu o lo manuia o tau na ia tātou au sina se tātou tunu. Malo lava lunsai, malo le folau manuia. Ia e whapena fo i le pa ia malmamalu. A o tau se songa i whawhia ngai ngā taulangi. Malo lava le soifua manuia. Ia ia ele manatu o le alulol tātou whaasoa a ele i amatalia tātou whaasoa ia toi whamanatu atu ia like, share, ia subscribe i le kākou channel ia au ngafu i lea ia fui whaauau i pēr tātou mawhtanga matango fie i o tau whainga to o tele o pa ia malo se tātou tunu ona i o tātou subscribers matango fie la to tau mawhainga i lunga o la ko YouTube fe la sasa la o kamo meis ali mara o kamo meis sa mani ali sa mani sua masi kal matango fie o la ko styri wa ese voice styri wa oso mai kako kama pe anga fai aku. Velo aso se mea ilunga. Velo aso se mea ilunga ia inga fai talia leo le YouTube ia mawhaia la tau fuafuanga iai. Ai o mea paule mea ia fai tete fai tete lava i tu fai anga le ia afia ia o tau mawhainga. Ia afia i tato tau mawhainga ilunga le YouTube. Fai tete lava ile mai tau tu lava martoa o le makua i maanga ia makua i se kueli pa reni al whainga o tātou menti sa alo makua e whai ale lei
Fai nice. Ai ole atato se. Matel tato fasoa. Ole atato tala noa i le tūlanga lea pe sa fai atu i lau fasoa. Ise ainga whanoa noa i le tūlanga lea sa iai ia le ko lua whaianga le au whaanguku lua whaianga lea ua taape i lunga pena tu whailangi ia la fonga tau whaleanga i le fionga i le lau le male toa i le e kausa au kwa i ko lua le o ngal manga ia mamainga wala na o toe tala noa tumta upule o le ale telestatum wala na o toe tala noa tumta upule ona o le mai tau tuai tangata nei fia tele e fai tu ai ngā whamatalanga ma tu ai ngā lafonga le mawhau ma le whaaloalo whapenei whaasanga i le fionga le parimia ia ele ngata ilea o ni tala le manuia e whaleanga i isi a tangata o le au whaingaluenga tustala e atangia mai ai ia le mea o lo tupu tono o le tato atunu i le vaenga le tustala pe fōlinga mai e whakenkengi whainga o la koskaili e whakenkengi ai e solo mua mai tangata ua leva ina ngā luenga whatustala ku aia mai ngai e le iloa eses anga le ku me ane fast lua whilua kasi le iloa kse mainga wa o ke le iloa fo po whianga ali meisang kuskala ar saule wa sauai Dole ukaulangi mai ngai al executive ngai al kuskala singia whako ailo ange ya oe ya foi inga uku mai fie me a o langi kera soma male sunga ya amesene o la wi o ngaluenga a o le mele vai kwa ya oko pe e folinga mai o over ko kau faleanga ma pe e o ngai fai kengi fai ngoko mea ia o la fonga lenga la whakakale o mai ngā le lenga wha ingoa ina whionga palmea ia Larry o le makua i le mawhauwhaua ele ke le sau kala o ngā o lea o makua ia nginga i lunga o penga whailanga ia ma le tūlanga pito silin whanono o le tangata le nei o kipi au ka ngā waia o ke le iloa pe iai se a fianga o le tofa ia le pailetai tosi tupua i le vaenga lako kuskale Samoa ia wa le matau atu o le pailetai o lo whainga luenga tutuila America Samoa ai o whaisile mawhau o nei toa inga ingoa whaingoa e kakangi o pea na o whai atu da i lau live leo tutuila o le suafa lea o le pailetai o suafa e wha me melo ai lo mato si o mato nu o le suafa e wha me melo ai si o mato nu ma mato ainga ai o le tūlanga leo ua pea ngofa po le a se la ngona kakange o ngalmalmanga pea whai ako se ingoa wha pea ia o le mea kaunga fua le ngangana i le mea e fua ko i au langona pea fua tu estangata wa pena ia oi o stulanga le manuia na alo na o te tele atu i le lai pesa atu inatu ona o le afianga o le tofaya le partai ai le lopo le alanga salanga faya oko o e alea o e lea kipi au ka ngā vaia o lea ua vaaya ku ngei mau mau kula ku o ele skakale fai ma whakaika inga leanga i ko kongo o le vaenga le autostala Samoa o whakaika inga leanga ia o lea ia e le whapetu maulo malos e toa tele nei usoma nei tua whawhine tu stala fou ia e leanga ia tu le whaanga solonga peifo inga meanga e a maka mai o lea lai mai tau atu nei tu stala fou la iti o lo tau mawhaila tonga luenga
o whakaika inga le anga ia le whai mai a oe. A o oe o skangaka o le fia maka mua i o kaimie i kaimie e whai whatata noanga ma sui malu o le palmene ia mai se lavala na fionga palmia. O le mafua angala le wala iona o tuetala noa atu mata upu lea. Ona, o le aso na nafi. Le asa whaatino i nai, oi, asa nafi polas Friday. Le asa whaatino i nai le whaatan noanga maasani mana fionga i le palmia. O le fesili leo te fesili tuai o lua. O fea la sa lua iai. O fea la sa lua iai. Ai ualua le o le lei loko ke whaafesa nga i le lei ma le fionga le palmia ma la lafola i ein kalanga. O fea la sui le alan me wala inga lua leo. Ia wala ia. Kele le munga kui fafo. Ai whaile ia le afoi. Whelo inga ma le fionga le palmia ai wa kuno le wala. Le ala mea ngā lainga lua le olu ke sa whawhai le ino whasanga i mana fionga palmia whai i aingi fesili. Whakarkarangoa. Ai sea, le ngā uolua sila fia le lei, le maka ngā o le mea ngā lua whaia. Maka ngā la fonga ngā lua whaia, o le ma whau o whakaika inga le anga le whai mai o lua ia le langi ngai whai mai o lua o kuskalasingia. Le ala mea ngā lua le oi o lengi whaku. Lengi whaku. Ai a ua lua o kuri a pu masu e suer kaka nga ia puea ia le audio le ai a ua lua o makua i lua kuri a pu. Oi kaka renga whai. E a foi. Ele valea le tua. Ele valea le kua. E ia na wala se whaali umamai runga kanga whaangukunkulua kanga ka fia maka mua kanga fia popoko ai kumu loko ile loko elea ma loko parpala ia se vaaila ia mainga se vaaia mainga orko alua lea o le whainga ruenga i le Radio Samoa ua tau valea le suafa o le Radio Samoa ua afu lana tautua i le lalolangi atoa i le tūlanga tau whaasalalau. A leo tau salomua ia o lua, le whaaleanga o le reputation a le tautua a le Radio Samoa mai le amatanga. Ai maise i la tau sa ngā pātia mai le tau mawhainga lava o le Radio Samoa. E whamalulu atu i le fionga i le pule, ne li pule o le Radio Samoa. Pole a foisau whafonga mai tūlanga o le ta ua male a fia i o swafa o le Radio Samoa. O le upumoni lava. Langa o kangakai o le whawhainga ruenga i lalo o le tau company. I lalo o le tau whale whasalala. Ua matua i longa o na tau valea le tautua le Radio Samoa ai maise lava i la tau sa tau a sa mai le ngasua tai au o le afionga i le lei a tau a savea ai ua whaamata ngā le swafa le Radio Samoa tal le ko lua le e le i whai kasi le whai lua au a whai soo ai maise lava ia le kakale swafa ia mainga. Maise lava kakale ua makua i kumbulanga fua. Ianga mea maka ngai fai ai ka wale le Radio Samoa. O le fesili ia lea o ke sile ia le masandi no tu ia tu lava ma challenge a kwai le Radio Samoa. Ua te tau no fai stau fufuanga. Ua kaunga fai stau fufuanga ko lua na. Aua, o le mea lea ua mai tau atu, ua makua i sola le lango tangata Samoa. Ile kauriki o, upu mongi haringa. O a urkangaka sa whai ma uvaisu, lo wala i lo kai au, o ke saunga ruenga, ki roa ma le Radio Samoa o ke wharongolongo. Ia,
e whapenga foi ko kele malangoa yo ka kai maseng makarango kai minge makua yoki ale measo saya ile app nga ke kango download ngai sa woi por kalami radio samo okar ko kelo ka sama sangi onga lako tuli lo ina por kalami mai le tai au se yo ola vai le fiaf ole ar kai minge mai tau tulu ngale YouTube makua ile ai bo alo makua ai sola le trust wale ko ka kongwinga ona o tangata nei tulau lava ila tau olo fatino lava la tau te neutral au kangaka i e ko lua ua makua i ka uvalea maka uleanga umai lava le tau mawhainga ale Radio Samoa ele o ia le upuata mawhainga ai ya waia de fionga le ipule FAAFIA tau te alofa ile tau ti ngā sa tau wasa mai ile tau whainga le Radio Samoa waka umwhai unga kakaya leanga o le ua kangi ako e atangia mai le tūlanga le o le lekea ua lekea kusa ua whaia le tūlanga lea o le whaapaitau ma le tau mawhai ai o le tau whaleanga whaia tūlanga le tau whaleanga ai ua le sila totoa i le tūlanga lea o le tau le leia o le ingoa o le Radio Samoa na ona whaapena atu a le upu moni lava na anga o au wa le vang pai felisa i ngā kūlanga ngā ele koe se vangoa na ngā loa i loa ua makua i kau valea a koa ele ngaka i kau valea ai AFIA i la fionga le lipule AFIA i la tolo whainga luenga ia maa vele matulanga e whaapela o whainga luenga o ia ka ngaka la kungu nei lo po mea ia ale au whainga luenga le Radio Samoa le whai se vanga nā i lava ia la fionga ia le ATU savea nga ole polka la mea le ATU asavea tulau lava asavea e tule tangata umalole nga misilo akwa upu moniana au ngisi so le ua makua i sola ua le ko iaia masese ko i whiwhaonongo ai mafua mai i kangakange o ko lua lea ua makua i moli mau Samoa akoa i ko lua le oka so le kaukakala me ngei luma le fionga pali mia pengi ngelu se pe ua kongu masao a lea ua moko moli mau le ai oso mai le whawhinge whaingoa le fionga pali mia ia Larry ka se makua i le bua ave o ai le pua a le amion ngi whawhingi tu lau lavanga ngana ma le mea o i ailonga le mawhauwhau e sa o ai masalonga to tele o tangata i la to tususinga o le sika ngakale le fia mamamai o le sika ngakale le whaia mai fake page le oso mai kuai fake pages ia e sa lango le ingole le masang kau mai au fake pages le ingole o Larry o le na uto mai tau o le ingole Larry le se ingole le ele se ingole le i kakoku o se upu o se palau vali o se upu makanga ale wa fa ingoa le ngei le mafau la fionga palmia kailo ia ai o sto tu ala loa ia le Radio Samoa se le faz fufuanga ai pula oko faia ko kele popole oko ia ole afuanga ko ole e fa ko ifo ke ua so ona faia tin fa matalanga ia fionga le pule ai e pule lava o tau fai unga na tau si le fioma kwa ingo sia le Radio Samoa tau ne tangata tu lo lava pa ia man malu la tau o faia pela to tau tua male malai e tu sai tu la fono policies ale fasalau officer fasalau au kangakangi ua makuai ova marisoli at kula fongon mela e fai
o le mafau whakoi fo ai ia o lea ua le toi mamao se taimi ia ona tātou tau whaafofonga loa lea mo tātou whanongolongo e se whai unga ar kapeneta ma le whainga malo e se fili aina o se tātou komisina to le pau ai o pau lea o se tofinga u makua i le mawhai e le kungu ungaria nga o sa wha karikali i se kala po ai o le a avea ma komisina o se tātou atunu komisina o le mtanga luenga o leo ia o au o au o te le fia o sautala iso umanatu a mea o ai e komisina o ai ato fia mai komisina o le ase ulangona ne ai o ai lava o le a o i ai le whaato whala inga a le afionga pale mia ma le kapeneta e ala i se lato filfilinga o la utu alalu a fai sa tau talitonu i le filfilia o le tātou whainga malo a fai sa o tau talitonu o le filfilia ina o le afionga pale mia o le filfilinga sa tofi mai e le atua ia wa o tātou lava ngangana lea ma tātou lea tātou te whanongolongo ai so sesi lava o le fast na te tofi e le atua o le afionga e le pale mia la au le mali atoa sa vala a winga e le atua na te tofi e le atua o lona winga ua iai le tātou talitonunga atoa o le musumusunga a le atua i le afionga le pale mia male kapeneta o le musumusunga le na o le a lato filfilia ai se o le a avea ma komisina o le matanga luenga leo awa e to telefoini so ona yuso ia male mamalu al tatou alongolango ia ua iai se finangalo poso latou manatu a FAAFIA e tu lai mai ia le afionga ia a whamasanga e avea ma komisina o leo ia ua iai se le fia ia ua ia oina o le ale oina o le ACC ai lo tātou taitonunga o le afionga palmia na te tofi e le atua oina o le asuia tātou ia ua ia ua o taitonu ma le loto atoa o le palmia ma le kapeneta sa to tofi e le atua o le mana o le atua ma le musumusunga o le atua e ala i le palota a le tātou atunu lea na te tofi e le whainga malo ma te tofi ai le afionga le palmia o le ala val filfilinga le afionga le palmia ma le kapeneta o le atasi ai le lato finangalo o ai lava o le atofi ia ave ia le tātou taitonunga ma le aua nei masalosalo o le musumusunga le na mai le atua o le musumusunga le na mai le atua aua nei ai ni langona FAAFIA awa o le mele tupu ya tātou ai mase lava tātou le alalam papa ai fafo tele yo me ya tātou te iloa atu nei tele o mea whaale tonu ya tātou te iloa atu nei ai ao o le tūlanga leo fifilinga ai a palmia ma kapeneta i tangata lato taita ia mtanga luenga ia o i latou la o latou ngafa ma o latou mafuta o latou loa ia totonu mafafo o lea tangata ma lea tangata o is tangata sao tātou mai tau leo na whaale tonu mai ipulenga sai ai o i latou ia o iskele o kakai pispisia la tau ngalulue onga o le leanga o la kousa e sa pulea leanga o la kousa sa avea ma pulenga o le whataita inga le leilava ia o le matanga luenga leo le tatano iai
Ile mai tau atu ile tula ime le fionga ya afamasanga ile taimine nei e vea makomisina le tumau. Ya ua ia e matua i tolo pulou ma o whawhetaia la fionga ya afamasanga. Onga o lale umile ang sa tula ime lana fionga e tau avetofinga. Ele i a koa se whamasinga. Ele a koa se whamasinga. Ai ua makua i mori mausa moa i mea ia sa makua i kakangu i laro. Ole aisa. O se taimi mua lea ua ova ai i se winga ese mali matau tia le tūlanga le o lea la whakako karikongu mori mau. Ola. Koi kiki a kako kuai sori. Koi kiki a kako kuai tūlanga le ole aisa. Moni lava. Ai ore tu lai mai ala fionga ya afamasanga tu low lava pa ia malu tu low lava for suafa. Ole ku lai mai ala fionga ya afamasanga ile nei taimi pu. Lea ua kako va aia kuai sole makau kia ua o i kongo fale o loa. Ua o i kokongo o fale keke pua o le pankeke sole. Ua sau wale mea o fale aisa. Fale ia. O taxi la pasese. Sole, ua makuai wha maongia. O lea o ke fesili mo ngofo mo fesili. Ila kaimin ku la i me ngā kakakangi o longo. Sole, o lea kakakolo aku makua i le ai mase mea ngā kangi ngā whaia. Lea ngā fo i a ola e arka ngaka e amio pio pio. E sot kula fongo. E fia ngai e whaisot kula fongo. Leanga o longo ai ko kasi lea nga makua i se ke le lang sot kula fongo i lea. I whanga fo ia nga mai kuila. I whanga fo ia mai kuila. Lea la, ua masangi anga ia i leo langa nga o le whaimea pio pio. Ma le whai o soli al kula fongo. Lea nga o markaimi komisingai. Lea ua moli mausa moa. Ele ko iaia se skaufa masar saloma lea, le umuli mausa mo. O le makua i pi o amio le anga kanga kasori. Awa akiri ai. O le sa avea ma mingska. Le anga e wha maongia umakala ia. Le sa kako mori mau e whakarkarangoanga me tauta ia. E sa mala kulava e afo ko whai malai. Le aisa. Le arkala mingska. Ile aingi wha maunga au ko ke pole olo sefe sa mo olos lele. Vai ele LEVA anga luaku. A lele umakua ila langa mai lunga. Ile nei taimi pu i lalo ole au nanga male tautua ale fionga ya afamasanga. O ke le fia whamasingwa e ke le akanga kauro whai maila ko whamtalanga e winga ila fionga ya afamasanga. O ke le whamasingwa mea ngā aisea. Onga o ke le iwa ai i ai. Onga ele ai ngi wha maunga a mea o a whamasanga ya ma. Pau le mea lea ua o mori maua ia umale lua se lau pasenge. O lau kat kongunga. O le ke leo ngā luenga lau kako wa ai o kuai. Lea ngā wha kingo i laro ka inga. I le nei taimi pupu e la fionga i a whamasanga. O le a oka. La langa ma ilunga le mea sori. Oka. Fia nai whanau it iwa tausanga. Sfulu 5 tausanga. E makau kia. Ma e moni lava. Le lope ma kuma singa nge wo o se lua se lau kangaka. E le ngaka i sa vai. O polu ua makua i sala lau a ko le mea. Makua i sala lau a ko ale mea. Ia. E le o se vi ingo le o tangata. Ai wha i vi ingo man whaftai le tua. O te le whaavi ia tu foi i le fionga ia a whamasanga vaai. Ka koua ia le kako e kako mai kau. E le ai masesio a kou ka kou e a toa. Te ko ke whai mai o ka kou e o ofo ia i pa ia malu o a fionga i whaafionga inga. E iai vai inga tangata. Nga ole kasi ka ngaka se lau pasenge ma ako koa ua na ole atua soifua.
awana iai le tūlanga le ia tātou o le tau mawhai e tau tu wai I mea tātou te lei wā ai ai. O au ia, o le kele o mea ia masangi o ona o tā ua ia la fionga ia awhamasanga. O le tūlanga lea o ila tau ia, peia no whasombo muatu. O ila tau ia tu mai lunga la koaka, yes, makwa iau fia. Sau umai lunga le mea. Ia sila kwa ni malo le kungu, sau umai lunga. Ai sa iai malo fesiringia la fionga komisina. I la kou ia leo ia sa whaianga luenga lea o le liki kuo li poki makau mawhai e pungi lau. Ona ia ua i ostu langa LEVA. Lea ele isau ai lunga ngina koaka. O tu langa lana. Na sa au ke kualalo ai. Ai o lo ufa masino, fai mai o ai, fai mai ala finga afa masanga, e a foi. E alu le aisa male a, ia. E le mawhaingo fai skala fa penga lang ke le iwa ai. Ke le iwa ai. Ai, ia e tonu lava tangata ia, I lona fina ngalo. O laua ia te tau le na e fa'asoa ai. Ma o te le fai atu foi, SSC. O lau fina ngalo na awa ulava ia. Pau ale mea te fia whawhetai la fionga ia whamasanga. Ona e whaisinga makua I ke le. Ole makua I ke le a le tūlanga lea I le lavea I mai o tātou tangata. Mai tūlanga le aisa. Nā le wingola tala, ia lea o saurunga. O saurunga le mea. Makua I koa ke lea. Ma ele ngata I ia tautonu. Ole afa awina pel tau tua male au nanga na fionga ia whamasanga e tālia I fo I le tātou whaarangolongo le ia po ai ia o ai lava ole atofia wa koe ko lima lea whakadi ele filfilinga mai tau watu koe ko lima I la kou lea o a whaatalia I le filfilinga whaai u ale kapeneta ia po ai a tonu fo o le mauai I se komisina ia o se sui komisina ia wa ia mai ia fo ko lima uma le ku uma ia komisina sui komisina ia e pole lava le fionga al palmia ma kapineta o ia o ai lava le asau o le ai lo tatonunga ia o le filifilinga tonu na mai le tua o filifilinga tonu nga mai le tua ai sea leanga sa o tali tonu fo I maloto atoa. O le filfilinga la fionga al palmia. O le filfilinga mai le tua. Sa kakau pepese maya. Ai mai se lava tātou o le aulangolango. Sa kakau pepese mai lava ina o mai alfa inga palota. Sa o tātou I yoe whaatasi la fionga al palmia. O le sunga la aulia mai le tua. O le filfilinga le tua. The chosen one. O le upomoni, the chosen one. O ka konga whaia kalanga. Chosen one. Filfili le tua. O lona winga ia tātou taltonu I le filfilinga ale a fionga Il palmia marca peneta. O le a filfili ai. Le a fionga ia se komisina. O le whaing sau fo ia o le a fionga ia afamasanga. Tātou patupatia. Tātou whawhitaia. Tātou whawhitaia mau tātou vi ia le tua whawho ia po ai lava. Ai awane o tātou whaalotoloto lua mau tātou le alta ungora mea. Aungi o kako doubt in fidfidinga o le a o iai le whātou whala inga na fionga palmia. Ia male latou kapeneta. Whea koe fo. Kei fo ufa ya kusomu ngaku aile fia mai fo se sile ai wa ai. O tātou o le au whai ori. O le tau te whaasoa mai I le mea I le loto lava tangata ia. Whai lava whai so manatu. Pe whaali sau fina ngalo. O laua ia te tau. Ele ai masefe aua mus e whaapea kua. Ele sau fea. Ele sau fea au le ai. E pule lava oe I lau fina ngalo whaalia. Pe
pesao, PCC, poa foi ni tua inga, o lo lava manatu na, o lo finingano awa o ia, ele ai masefe awa mus, e fai aku a mele ai, e se lau fai unga ai, e pule lava o lawa ia tau, a o a ua ia, o lo lava mangaku, o ai lava o le afitfilia, kako walu iai, ave ia la kako lango, ave ia le tātou tanu ina, o le a fai la tonga luenga, e tusa malo le tula fono. Ia a iai fas fale tonu. Ia olo o iai la fionga palmia, o le olo avea minsta, e mawhai lava ona ia fai es fai unga, awa ava aia kulava i le fa maongi. Ia o le mea nai patino minsta, o ai minsta o leo, o le fionga palmia. Ai o ai lava o le a filfilia. Tu ia tato nunga. Fa malo, fa fetai, i le pa ia mal matanga luenga leo, ma i la tau, sa o la tau whaia ngā luenga fita. E leo se ngā luenga whai ngofie, le mea leo, so whai momole au ai aisa. So le, e le whai ngofie, pau lava whano noanga, o i la tau ia, e le wha maoni. Lea sa loko whaia le liki kua, liki kua mo la kolongoa, i la vai ngire ua kua, ia, e whangongoa ko inga kulanga nga, ona o se afianga soifua o i la tau malo. Whea koe fo, ene whaingo fie, ai tatonu, ia o ngā, e whai male sona mo nisi olo ia, e tūlanga whapena, e loa ele mwhai ona e whatino ina, ia le lautiute, e lalo ta inga le whainga malo, le wai nei, whaingo fie o le mea. La forpa, ngā le velo le kusi, whamawai, ngā ilo le lo ngofo i ngā, ai leo iai lo loko, ia paunga le me maua, ngare uma e a kongi whal pui. Ole ngā ua sau ngole whiangat parimia. Se i umala i senge, o ai umala kongi whal pui, ole fofo ngā whawhika uli rea. E le koe whakau mua alon malo, ma aua lava koe kawa fia koe ngā kakawapea. O ai lava. E maa ngai tore, e koa kele ka ngā kaolo kaunwhai olo la kofia maula vangoa lea. Ai mai se o le wakala mai le la a kakala le maki fo sa walalo o ka so le be o kava ai mala va le Kuala Lumpur maka ngofie walaki kula i mai o malo mongwe le se mekup ne se mekup e mo ia mo fa penge anku man he pipi ka kere no para me sengaleng fu e fai o ai ave kako mea ko kingo se o kako ku ave mongo i oi ko ngā vausong se kosi sila i mea ngawhai e len kau whai ko inga leo o papa e whai ku o masainga ai ave kako koso kako ku i hefo i ol ko ngā vamama o ia fialui o li so de makau kia ai whaftai le malo whainga malo leo o toe kase au le ia, e ka kaulanga mako e whiri le lei ka ngaka e a koe whailak pisingisi o. Auangi koe e koe ngā belo lea koe kūlele eisa. Mai la kou ia sa whaila kou whale, kekpua le la fo, whale keke meth. O sole, maka ukia. Se i umalai sengi, kongi whale pui. Auangi koe kua se vangoe koe ngā kakange i langa o ka ngakange i lea e makua i pea ai kui i fufuanga makam whainga malo. Wa leva ngai loa e whainga malo lenga ubangi. Ai sa makua i kakangu ila. Se kosi sila la ia. Kosi sila ngā lua ngā longo lenga whai. Ia. Ole ai ale eisa. Kele me mawai. O makua i o le karikongua e o nge mingiska. Whai mai o le whamasingo. Whai mai sa alo ia. O le whamasingo. Ai se mai. O ala koe ngā whamasingo le sa inge koe ngā kākau le whau. E makau kia. O rongo winga e kasi ngai whamasingo makua i lea o nganga koe velo i kongi o. Au wangi koe kua se vango. Lango le vai a kukama ia. E where leia i aise mawhaila ko. Sele. E so ia iari. E whape ngā fo tūlanga le o le loia sili. O le makua i maangai ia. Maangai ia e alua i lorenga. Loia sili loa ia. Ia le fionga ia precious. Alua i lorenga.
Ile kausu ea, ua makua I number 1. Waka kau longa whamaukul ka kolo ia siri. Ai se I mai loa ia le au lau nguki whelea ia male au whai kala whe le alu wale mea le alu waisole. Kakangi o MAIFEA. Le ka ngaka le ngei o MAIFEA ma kakale o puloku soli. Ua makua I kau masua le mawhau or kakale. Ai ko sili aku I fōringa makua I folea. Ako sila le maka kakalo MAIFEA whakarkarangonga neng whaimanga sole. E pea vai aku makua I ova se lele sole. E mo ia. Makua I ova se lele le mea sole. Ai vai le kingo. Sole. Wa fole le mea. Wa fole. Sole. La amaua koe MAIFEA kingo puroku. Kwa mama ia ngai mea sole. Ai se a. Ma ngai amo mole. Ma ngai amo mole pe kisi kaulu I le pa ia malu o FAAFIA ngai ngatofi le atua nei ale se ele o se vekulo faya ma ngai amo mole kangaka FAAFIA AMIOKOGU ai makua inoa makua inoa sila matiripilia ua matua I manino la vale pepelo ma se panga mata na tele I le pepelo le ua pepelo mai pan Io, a voi le c'è uno so al pa ia tu le pa ma le cha pipi. Pei o le ao le va ai le mele o au dia le sela to le la o mai nei ia tu sta sanga pai pule. Ai ta sialta la au o te pei an fa tau tala il motore o le tai fono le tai il komiti le na interview ina ia ai au ti male vai malona le mafau te mai tai lo ia o sui fai polo le tu malo o longona umana le ufa fanga ia la ori nan fa tau no ai mai ie e tasiala na ia fai unga na fai polo al fas mistar fase matanga tele o e toki mai e fai tangata al fas a se upo le ta pipi na e o te mana e ilmao I meia ona ele sa ia na me pelo ie le fai al tauna le o tatou tu va tasi malangolango le tapipi la ua leva na latou loa me I fai ai paual mele tau te whaatantani ona whaamsinonga mi o tono le tua wa le o tapui umai a fai e moni tala le no whaalongo te pe sa o tala ia e tau na whapeo na o yeso ta inga ale panemia ma ne whaamsinonga ke le lopo al whaamsinonga ai a fai e moni ia e tau te vai atu al tele whaale tonu mai lo na o fo ele na ave whaalolonga te tele I whaamsinonga mananto e pei o le ao ona whaamapoponga o taitai a kare siri kelsiano e pei o le ao le uingo na mea o le fono fo ele na whaima ma le ao maa lomu suia e pei o le ao na mea and no one's above the law sala e se ale le tu whalangan e le o mai tu la fono whaatemu kalasi o lo whaiei ia rana ia tuno whaatemu kalasi ana fika ia whai mai e tu ana o la to lo man whamsinonga tei me la wali u me na ta ua tato mamla mai mei I au mai le e malosi o le angano I le malosi o tu la fono o whainga malo whaatemu kalasi no one's above the law e von mele tupu mai o I peltani I o I Amerika ia tana toa o tele isi whamsino chili mai silo ia matana na tuli na wa matana taloka la ona there is nobody else e sili atu lunga tu la fono whawai mele le te ona pole tato tu tasi al fatu toanga ile tua matun mata ile solua Februari e mai ile tua whama le file bu mo tanto e au noa ma seves ai o tato lo atu pelo io siana ia na ko le io lo na o pe pelo mat pula la lo mai te me mat ai le fesi sistema imio sistema pit you're not the first one to say that la fionga tu man matua e foi ni sa fa so mai pa tau de banga na o pula mai matite mai mata o ko sila ia
E onga kua inga akanga. Ua fai ma mio ale akanga leo MAIFEA. O le fia e fai la fonga. O la fonga e mai longa ia lava loko. Mo ia. O la fonga e mai le loko kinga. Ma peila ia ua kongu ama mo ia nga ia. Ai makua i pepelo e le whamaongia. Ma ongi faufaunga e sau i le loko kangaka e kumu i le leanga. Ma ua kukusa iarko o lua leo. Kukusa iarko o lua leo. Waka kau a onga faise whaingai ngaka ngi. Waka kau. Waiva aia la fonga upu e ke mai a makaile se fefele se pili. Se konsila sila sa moa i le alo ngi kangaka. Ua makwa yo le iloa po le a se sa au ongo sa ia. Sa au ongo sa ia i kangaka ngi o MAIFEA. Kaimingei le ai. Leanga o le kuma ia i o uluma. Langa kala le nga fai unga le vao Israel le ampasa. Leanga fai i ar kala kakalo o MAIFEA fai mai. So se kai i lava. Ko fia kai ia fai nga ia mafa kai inga. Ia va ai longa loko i fale. Va ai mua i longa loko i fale po le mle kua inga kai. Fai ngai kua inga nganga le mafau mana fonga e makua ai ku mawalalo inga i lava le kamali anga le fianga palmia. Se va ai momor kaka fia maka mua. FAAFIA AMIOKOGU e fia kua. Kenor kai minge yo le pumongia. Wa fai mea ula lako au loku. Mo ia. Wa fai mea ula lako au loku. Nangaya o moli mau lako au loku. Ile ngaoi. Le whaamala ia inga. Ele fai au. Sau le sau oi. Wale skoa oi. Ai vai kala fai mai. So stangata lava e tofia e vem taitai. Ia mua va ai loko i fale. Alo va ai mua loko i fale po le lei. Se va ai. Lea la ua fai aku. Ia konsila sila i fola yaka ia lo kanga kua kuilunga. O le alii lea. O le akalii. O le uso makua o MAIFEA. Le ale koyaski ka ofi. O le alii lea. O le akalii. O le uso makua o MAIFEA. O le kamaikai lea. O le afafinge o MAIFEA. O le kamaikai ngai wha vai lima mai lang kapa. O le afafinge o MAIFEA. O le ko lua le ngā. O le ngā ua koe ngofua i luma o maka o MAIFEA. Ia wala. O ewa aila i loko i fali. O e fia iai. O le meanga e fia iai le tua. Ngai ke masangi ngai ngofum fai mai. Mene sua fale tua. O wala uino le tua. O le vision nga mai le tua e tia. Nga ole a. O lou loko i fale le ngā ua makua i maka ngai le lalo langi a koa. Ia wantila ia. Ia wa. Ngo kao fia. Ia nga. O le akali ili nga o le uso makua MAIFEA. Masio ngā fafingi. Le fafingi o MAIFEA nga. Ia wala. O le moli mauola le nga. Momor kakai FAAFIA AMIOKOGU. A ua leva ai longa loko i fale. Whea kufoi. O le whamaungia ngā kongu lava le ngā. O mea ia kaukala i MAIFEA. O mea ia lea ngake whaia. Lea ua kau mawhai e kau kuwai i la fionga le palemia. Kau kuwai i sui mamalu al kapengeka. O mingska. O mea ngake whaia. Lea ua ia whai mai. Momos kai va ai mua longa loko i fale. Ka penga mua longa loko i fale. Ia ale ngā MAIFEA. Alo e ka penga mua loko i fale. Ngai ke ia iau whela. Ua makua i maka ngā le lalangi a koa. Ia wala. Siau whanau. Lau whangau lengko o haial farsa. Whaisau ngā kupe. Ivas fuluafe. Limas fuluafe. Ave pili whaife au leise men ko ngia e sola. E alfa kau e lau ka vale a maka e lau
lau YouTube ngale lau koi whaolola sa mo koi whaolola lan me lau ai pala wa makuai pala la ngau leo o mai moli mau ola ma moli mau kuia kia ia wala ia a moli mau ai ka ngaka o lou au loku ngai ko ke loku whakas ia wantila ia my friends Taku fai aua ke kango le afi. Aua e ke kango ile afi. Ia ngā, alula ia vai lolo koe whane. Mea o whea kuai, o upu mga kaukala mai pe ke mga oi whane. Kei loa, o kei loa o e ke alu, ai sasole. Wai le ma. Wai vai a kui o maka. Wai vea kui o lau nuku o makuai, o wal kaukau ma mea, o makuai fole au makuai pae e ale mea sole. E aki mali e MAIFEA le o fai aku. O lau le ma fau i FAAFIA ngai ngā kaulangi ala kungu. Au ngā ko kofi le akua i Kongo Samoa. Ia e koe kā o ele meanga. Aisea, la ngā uonga au kua inga kau wakua i se ma kau leanga i ngā ia whionga i whaiwhi au. Le alfa mongia. O oe a ka kas o lua masa ilele. Kua ia, o whaiwhi au ngā alu solo i ole malo, kaua ngaua ve ese kure epa. Sei va aie. Ele i whai kasi lau kalanga, ua whai so o lau wham kalanga ngā i lunga por kalame, a lesi ma la ia ola ngale, ua vai e kuri ngaka. E whai fosinga mafa mafalonga lau mai al pepelo la fionga le di palmia. Se kousi sira i Samoa. Whai ma le maukingoa, o le mea lea leo ia a ua ia. Ua ka kau loa ngā filifilia na fionga loia siri. O lo o iai langa marasi anga, kosa koe lo marfasal laudia, langa ele se mea fau, ele whapele i kupu. Ngā kupu mua, alen kosa koe ele tamali ia paunga. Le anga waku Samoa. E mawhai lar ka ko loia siri le la ku mai, yes, e mawhai. Ua ka kau loa, auar koe a vea aise, se loia siri, tau ave, ai pingi, whalo ia sidi dia, io e se si ale, o ai se si a ka koe wa ai, o le ngā ua kula i man ka kolo ia sidi, o ai longa foianga luenga, ia nā usau no manino la fionga pandemia, e se sida se tasi o tustala nafi, ma nein fasasa e tatanuanga, tustala. E ke le akala isto finele o maltivitas, ai le misi, ma o tangata foi lea e ke lea ngā fesili whangale e au ngā fesili tu nā tuna whianga palmia e a foi e a tonu e maa ngai ia ua ia ma koe e o fia i sia tua fine fia e le alu kaukala i kua a e sau whawhisa ngai ma lea whianga palmia pingi sa o ia ngā fesili pe expensive a ngā fesili ai ole e oke fia. Olo fia vela fianga palmia. Onga o tangata o le sau whai mai luma a wakuanga fesili whaasanga ima a o le mea lea leo leo i kua o whai karakau whaaleanga pe o le finge ngā le mara koe inga ngā leo. Ia lele, fiwa au kilo aku, le ai. O te whaftai a o ia lea tua fine. Ona, o lona nganga ma. Ia, kere lo, ia pe whai fo isanga fake page. Le ai. Ai se kuelia. Mai la tau foi sa awa ia tu i la tau fesili. O le alanga o mea, o mai sa o a fesili mama i luma. Al mea leo le o fai kala i kua e o kua ngafiu eva aiele i mases. Ia wala. Wala. Kuso ile ka oi e pupu ai o anga o kua ke. O ile fai kala veanga. O ke va ai lo ia o kai au e la me fai. Ai nganga fe kau ia, ia o kala ulu nā ele i mea mo ia, koe ngā kangakara ia. A te whaftai ia, ia se tō whenene, ia au kau kei whika iai. Ia ua ia, o ke whawhekai, loko ma o ke whawhekai, ona, o koa inga kuskana ia, o mai whasanga, ele misi as tō whenelea, ele whatatanoanga, male whianga palimia, po o ato inga sili. Ai o ia i loa ai, le whaaloalo ngia e tustala, o la whionga palmia. O isi kaimi ngā o ia, o isi kaimi ngā ko olua,
Ma ele misi. Ola mo ma ele misi ya fa malo foi se to fini tele ma o swafa fa malo au kamala ya ko ngala ya. Bela ve kwa ya ese vi foroka kolo ya silinga ping. Ai kosa kulo ya o ngala ya MAIFEA ole nga ole kala nga. LEVA ai lo ko ifale ngani. Nya wantila ya wo LEVA ngo ka office. Ai. Ole se sengala nga. Wa alo ke lo nge va ku o e feulo mafo fo kele kia ya ole nga LEVA ai lo ko ifale. Ba ai lo ko ifale va ai makanga. Yang e saule ia pe ke fia saula ie saulo fia mamanga malo fia AMIOKOGU le ko LEVA ai lo ko ifale nga. Ia nga wantila ia. Ia tato fa sona sa mo nei va ngona fiafi o tai au. Fa tail mafta mai to fa manatu like share subscribe ka ko channel. Ai manuia tau manga umoto nei aso ia la mata fo inga wenga le afale valu tai au. Manuia fuanga o toi o nei aso ia auto ia mato le fa ta matanga wenga ia fa manuia tele le tua tato toi feloa I fo I se aso. Ia e whamalulu atu pole ase ngana o le tautamali I la tau whafonga. O te whamalulu atu le nganga mo lalo whamangalo maila o tau au auna. Ai, subscribe kako channel, like, ma share. Ea. Alofa tele atu, MUSS ma le fa'asoa ia o tau umalava. Whaasarifua.